Siapa yang belum pernah mengalami penyakit yang bernama batuk? Sebagian besar pasti pernah menderita penyakit yang satu ini. Tapi, sudahkah Anda mengetahui arti batuk itu sendiri? Batuk adalah sebuah respon alami dari tubuh sebagai sistem pertahanan untuk mengeluarkan zat dan partikel dari dalam saluran pernafasan, serta mencegah benda asing masuk ke dalam saluran nafas bawah. Penderita dapat segera berkonsultasi ke layanan medis tatkala sedang diserang batuk. Ada beberapa etika batuk yang perlu Anda ketahui. Pertama, menutup hidung dan mulut menggunakan lengan atas bagian dalam ketika batuk. Ini merupakan salah satu langkah darurat agar virus yang dikeluarkan ketika batuk tidak menyebar ke orang lain terdekat. Yang kedua adalah menutup mulut dan hidung menggunakan tisu ketika batuk. Tujuannya adalah untuk menghindari persebaran virus saat kita batuk kapanpun dimanapun kita berada. Selanjutnya, membuang tisu bekas penutup ketika batuk ke dalam tempat sampah dengan benar. Selain mencegah penularan ke orang lain, ini juga menjadi upaya kita dalam menjaga kebersihan lingkungan sekitar. Keempat, pastikan mencuci tangan menggunakan sabun dengan air mengalir setelah membuang tisu. Tujuannya untuk mencegah tumbuhnya virus di bagian tangan kita. Dan yang terakhir adalah selalu menggunakan masker kemanapun dan kapanpun. Penggunaan masker merupakan salah satu anjuran wajib pemerintah dalam rangka mencegah penyebaran virus. Itulah beberapa langkah penting yang bernama etika batuk. Tak hanya mempercepat proses penyembuhan, dengan rajin menerapkan etika batuk, berarti kita turut menjaga kesehatan orang lain. Jadi, jangan sekali-kali mengabaikan penyakit batuk yang sangat menyiksa, bahkan mengganggu aktivitas sehari-hari kita. Mulai sekarang, yuk sayangi keluarga dan orang terdekat kita dengan menerapkan pola hidup sehat,